Aijja 25 tarikor din háñzoinna 6 baze lóti Mongdu townot, Mongdu townor atrafor mazé lagatar fóijoror tófan añdadub zórfora fán guli maramari. Foóila larái cúru óiye dé Mongdu townor uttor dhákottú baziyaré Goinnafara, Kunafara, Háiyangháli, Cueza, Basurbaró fara, ar Citóilla, Naitardhel, Ciddafara, Háñrifara fara iínor mazé aiyaré yó dhoóñr dhoóñr hátiyaror guli ókkol foijjé gái. Ar ehón lotiyaré 15 zon foijjonto Ruáingga ókkolor gaar mazé guli foijjé, héçe bútore fóuron dui zon tin zon foijjonto cóhid óiye, bakigín zohómor hálotot asé. Ar foóila larái cúru óiye dé Goinnafarattú. Yíantu óibar fúañti fúañti ottú hélikoptar loi, dhoron loi, yárbaade zet loi, ottú óti nisottú óti aijjar endilla fura rait laráir mazé giyé goi guzori. Ehón lóti yó pakka gorí hoçé hondilla nuksan óiye yián hoi nofaré. Ar laráir pozícon foóila cúrur mazé Goinnafarattú cúru óiye, ziyánor mazé yar age lótiyaré Mog bagi accíl. Yar dui din age militari kaunsil hókumotor dhaái uggúa Goinnafara accíl, híba ammotto wafes háñzoinnar thaimor mazé giyé goi. Ar háñzoinna lóti militarir garí ókkol ar militarir dhaái ókkol ruling goijjé dé asé, ziín maincé sud dahá deikké. Yárbaade zeéñtte 8 baze lóti 10 baze fán lagatar ottú bombari, nisottú guli maramari. Foóila larái ziyót cúru óiye, yíanor mazé maijjé dé, militari maijjé dé, Sipuari Zu o Sekkang hoóde yíanot asé dé dhaái héttu, yárbaade Háiyanghálir Hálor Gúrattú, yárbaade Mongnifarattú, ar Razar Bilottú, ar 3 mail 4 mailottú yó hoyek zagattú ekku fúañti maijjé. Ar ziyót maijjé yíanor mazé hoyek farar mazé Mog bagi age lótiyaré pozícon loiyaré táikke. Híanttú cúru óileyó Mogor dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol bicí Ruáinggar fara ókkolor mazé aiyaré foóijje gái. Héçe bútore Ciddafara, Citóilla, yárbaade Háñrifara ar Mongdu townor bútore hoyek zagat. Ziínor apdhet bínna óile homaz kom beggúlun kessú no kessú faa zaibou. Ehón lóti siríf hoyek zagattú kessú kessú malumát faa giyé dé. Ar raitta ful bombari larái soledde thaimor mazé bicí bicí manúic ókkol dorbodor ikká ikká duñrar mazé bicí manúic zohóm óiye dé yó onora bídiyo ókkol, odiyo ókkol ar guzora guzori dekór fúañti fúañti. Maiyafuain ókkol, burá manúic ókkol, gura gura fuain suain ókkol ikká ikká biyúñc ói duñrer, beggúne dua goríba. Funaiyar Ruáingga báibinain beggúnore assalamu alaikum.